Moris, Rodrig, Agalega ek Chagos, bonswar. Azordi dan sa zournal la, nou pou koz lor lakor istorik ki finn signe yer. Gouvernman britanik finn redonn Moris souverennte lor Chagos. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn anonse ki enn premie delegasion morisien pou al vizit larsipel Chagos ziska lafin lane. Sef gouvernman finn anim enn konferans de pres azordi tanto dan Port Louis. Dr Navin Ramgoolam finn dir ki prinsip souverennte bizin touzour prime kan ena bann negosiasion. De so kote, Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn dir ki finn sign sa lakor la 6 an, zour pou zour, apre rezolision LONU ki ti adopte lavi konsiltatif Lakour Internasional Lazistis. Claudette Geoffroy Gadivadou. Lartik 1 sa trete la, li san ekivok, li vinn rekonet souverennte total Moris lor tou bann zil Chagos. Enn pwin lor lekel Premie Minis dir zame linn fer konpromi. Se enn rekonesans kler de nou drwa lezitim lor larsipel, selon Dr Navin Ramgoolam. Se 60 an de konba pou ki sa prosesis de dekolonizasion ki ti koumanse an 68, inn konplete aster la. Lapros e mwa e le DPM, sete nou pa pou sign enn trete an katriem vites, non. Nou bizin gagn seki nou panse nou bizin gagne, nou bizin get dignite Morisien, nou bizin get bann Chagosien. Nou ti mem tom dakor, be si bizin pa ena deal, ba pa ena deal. Nou va kontigne nou lalit, me nou pa pou aksepte. Le prinsip de souverennte pa kapav fer okenn konpromi. Moris pou otoriz Rwayom Ini zer baz militer Diego Garcia pandan 99 an. Bann artik 2, 3 e 4 trete la fer eta de sa zestion de bann operasion militer la. Moris pou konserv toutfwa plizier prerogativ otour sa lil la, parmi zestion bann resours natirel, parmi lapes, konservasion ek proteksion lanvironnman ek reglemantasion bann aktivite komersial, san ki ena enn rapor avek fonksionnman sa baz la. Li donn li drwa exers le drwa neseser pou operasion de la baz militer de Diego Garcia, san okenn transfer de sovereign rights. Pena sa. Sa trete istorik la stipil osi ki Moris kapav organiz reinstalasion bann Chagosien lor zot later natal. Gouvernman pe prepar dayer enn vizit lor larsipel. Rwayom Ini finn osi angaz li pou finans enn fon pou lakominote chagosienn. Mo bizin dir, zot lexil inn fini, inn termine. Nou pe prevwar dayer enn vizit, enn premie vizit pou nou bann konpatriot chagosien e nou drapo morisien pou flote ofisielman lor teritwar de Chagos. Azordi, Konsey de Minis inn pran sa desizion la, koumans organiz sa vwayaz la, sa deplasman avek nou bann ser, nou bann frer de Chagos. Me nou pran enn deziem desizion osi. Le kabine inn met sir pie enn komite ki le Premie Minis osi pou prezide, me enn komite gouvernman Chagos, Olivier Bancoult ek tou bann lezot, pou nou koumans gete, be, ki bann premie proze ki nou pou met an santie kan nou retourn lor Chagos. Sa larsipel de Chagos la, li enn mervey ekolozik, li enn mervey de lanvironnman. Sa lakor la prevwar osi bann partenaria ekonomik ek anvironnmantal. Enn kolaborasion notaman atandi pou zestion zone marine proteze larsipel la. Dispit lor Chagos inn regle, nou de pei kapav aprofondi zot kolaborasion, nou pran enn nouvo depar, enn nouvo partenaria, dan le respe mitiel e touzour an respektan le drwa internasional. Nou pou ranforsi nou sistem de sekirite maritim dan larezion pou konbat trafik imin, trafik ladrog, nou pou ed nou, e lapes ilegal. Enn komision konzwint Moris, Rwayom Ini, avek bann Etazini kouma observater, pou etabli pou mizannev sa trete istorik la. E pandan sa konferans de pres la, Premie Minis finn revinn lor bann levennman istorik ki finn ena otour dosie Chagos. Li dir ki an 1965, pandan konferans dan Lancaster House, Sir Seewoosagur Ramgoolam ti inpoz kat kondision ki bann Angle ti aksepte alepok. Se sa bann kondision lamem ki finn permet gouvernman Moris apre konteste proze Marine Protected Area otour larsipel la an 2010. Dr Navin Ramgoolam finn finn dir ki sete enn premie letap ki finn ouver lavwa pou diferan batay legal. Nou ekout li. Le 20 desam 2010, nou konteste le Marine Protected Area atraver lakour arbitrasion sou Convention of the Law of the Sea, UNCLOS. E zizman vini apre, prononsasion vini apre, ki dir ki gouvernman angle inn breach, mo servi lemo breach, lakor de Lancaster House an 65, parski zot ti aksepte seki Sir Seewoosagur ti ekrir lor sa ti bout papie de Stan Palace Hotel la avek so lame. E zot dir ki Angle pa kapav al delavan avek Marine Protected Area san lakor de Moris. E se Moris, li dir enn zafer inportan, se Moris ki le coastal state. E se sa desizion lakour arbitrasion dan Konvansion de la Mer ki anklans tou le prosedir. Nou ti deside avek Philippe Sands alepok. Nou fer sa dabor, apre sa, step by step approach, nou al Nasion Zini, nou ti gagn vot mazorite laba, apre sa nou pou al Lakour Internasional de Zistis a La Haye. E dayer sa stratezi la koumanse, e la mo bizin remersie osi lansien Premie Minis, Anerood Jugnauth, parski kanmem li'nn swiv sa, seki nou ti deside la, li pa'nn al andeor. Se la stratezi ki nou trase an 2010 ki'nn abouti a sa viktwar la azordi. Premie Minis ek Deputy Prime Minister finn reponn bann kestion lapres osi lor lanvlop finansie pou bay lor Diego Garcia. Zot finn dir ki dan Rwayom Ini, lakor lor Chagos, li bizin ratifie par Parlman Britanik. Dan Moris, li pou responsabilite kabine ministeryel. Anou ekout zot. Eski nou bizin atann ki le Parlman Britanik aprouv le trete pou ki lakor koumans met an plas? Pou bizin ratifie par le Parlman angle, hein. Se poukwa osi nou fer atansion kan nou pe koze. De tout fason, sa ka sa nou pa gagn li la, la, hein. Bizin ratifie, ou fer li vinn lane prosenn, sa. Nou sistem kouma li ete, se Konsey de Minis ki ratifie bann trete, bann lakor de sa fason la. Se le kabine, le Konsey de Minis. An Angleter, non, zot oblize pas par Parlman. Me Premie Minis ek mwa, nou deza koz sa. Si ena enn swe pas par Parlman isi eksepsionelman pou enn kestion, nou toutafe dakor, nou pena problem, si li neseser. Eski sa akor la, se lafin di BIOT? BIOT termine, pa existe. Se nou ki souverin, se nou teritwar, se pa British territory. Ou finn koz de la ratifikasion par le Parlman Britanik. Ena enn posib tet-a-tet ki pou prevwar ant oumem ek le Premie Minis Britanik? Wi, posibleman, wi. Dapre mwa, wi. Konsernan larzan ki pou vinn a Moris, donk, kot sa larzan pou verse? Enn kont spesial dan Labank de Moris, sa, hein. Se koumsa ki fer. E tou zafer, kouma ou kone la, Moris, tou depans, li vinn dan Parlman, sa, hein, tou diskite. Eski ou kapav konfirm nou kan eski larzan la pou verse, eski li pou servi pou sa bidze ki pe vini la? Nou ena enn det, nou deside ki apepre, nou pou bizin bes li par apepre 5%. Eski ou kone 1% PIB, li fer ou apepre 7.5 miliar roupi. 7.5. Si nou pe dir nou pou bes det par 5%, nou bizin trouv 37.5 miliar roupi pou bes li a 5%. E seki nou pe gagne la, se 1.3% de GDP. Donk, ou trouve kot problem la ete. Li pou enn bidze ki nou bizin dabor panse, nou bizin redwir ladet de Moris parski li insoutenab. Regilierman, devan Parlman, ena bann manifestasion demokratik kont labaz militer. E zot panse ki sa lakor la, kouma dir, soutir inpe baz militer la. Ki repons ou ti kapav donn sa bann dimoun la? Nou bizin pragmatik. Labaz la, li existe. Zot inn investi boukou dan labaz e zot pe servi labaz, kouma ou kone. Donk, nou pa la ki nou pou met sa an kestion. Eski zot ena sifizaman garanti ki apre le pasaz o nivo di Parlman Britanik, pa pou ena okenn pwin ki pou demann bann renegosiasion? Nou pa kestion, pa kestion renegosie. Nou fini negosie, nou. Nou pa kapav renegosie kan nou fini negosie. Prezidan Larepiblik finn osi komant sa laktialite la. Pou Dharam Gokhool, se enn moman inportan pou Moris e ki pou kapav met an pratik so souverennte lor Chagos. Li dir ki se pa zis enn pa istorik ek diplomatik, me osi pe reafirm bann prinsip fondamantal kouma otodeterminasion, integrite teritorial ek respe drwa internasional. Dharam Gokhool finn remersie tou seki finn defann sa koz la, an partikilie kominote chagosien. Ansien Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi reazir lor sa signatir la. Lor so paz Facebook, li finn salie sa lakor la, li finn rann omaz a kouraz Sir Anerood Jugnauth, ki li dir a lorizinn sa zizman istorik Lakour Internasional Lazistis la. Pravind Jugnauth finn dir ki li ena enn panse spesial pou bann Chagosien ki li dir finn vinn bann viktim enn krim atros. Li dir ki li swete ki bann reparasion ki gagne permet amelior lavi bann Morisien, an partikilie bann Chagosien. Henry Jardine, anbasader Lamerik dan Moris, finn salie bann zefor Moris ek Rwayom Ini pou ki amenn sa lakor istorik la. Li finn koz lor langazman Lamerik anver Moris. Antropolog politik amerikin David Vine finn koz lor linportans kontigne bann negosiasion pou permet bann Chagosien viv lor zil Diego Garcia, Shezad Juman. Li ti viv parmi bann Chagosien o debi dezane 2000 pou dokimant zot lit pou lazistis e le drwa de retour. Zordi, David Vine pe rezwir li de sa lakor istorik la, me li souligne ki bann negosiasion bizin pourswiv pou ki bann Chagosien zot kapav, zot osi, viv lor lil de Diego Garcia. It's an extremely exciting day for many Chagossians, if not all, for many people in Mauritius. It's really a historic victory. But Chagossians should not just have the right to work on the base, they, you know, really need to have the right to live on Diego Garcia, their homeland. Lakor, selon David Vine, li lefri de zefor de long alenn denn kominote tou antier ki angaze dan sa lalit la. Lanbasader Dezetazini a Moris, Henry Jardine, li salie li osi sa lakor la, ki met an limier langazman di Rwayom Ini e de Moris an faver dialog e kooperasion. We commend both governments for the commitment to dialogue and cooperation. The United States values its strong and growing partnership with Mauritius and our continued partnership that promotes regional peace, stability, and prosperity. Our commitment to working with Mauritius, the UK, and our allies in the Indo-Pacific remains steadfast. Gouvernman Indien finn felisit egalman lasignatir sa trete la ant Lerwayom Ini e Moris. Dan enn kominike, Minister Indien Dezafer Etranzer li souligne ki rezolision formel de sa diferan de long dat la, atraver lebiye denn trete bilateral, li konstitie enn avanse mazer e enn devlopman pozitif pou larezion. Monseigneur Jean-Michael Durhône finn exprim so lazwa pou Repiblik Moris ek pou bann Chagosien. Li dir ki zot finn gagn enn drwa retour inkondisionel lor zot later natal. Voice of Hindu finn osi komant sa laktialite la. Zot finn remersie Dokter Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger pou sa lakor istorik la. Ria Rambudjan ek Dasa Palasomi. Konsernan trete lor Chagos, Monseigneur Jean-Michael Durhône dir ki sa lakor la, li vinn repar enn gran linzistis. Li finn salie memwar de bann Chagosien ki finn lite pou retourn lor zot arsipel. Levek de Port-Louis dir ki li rekonesan anver bann gouvernman siksesif ki finn met tou an ev pou ki Moris regagn so souverennte lor larsipel Chagos. Par set akor ki'nn viv, se enn gran inzistis ki vinn konbat e ki mo espere ariv a sa fin, set inzistis la. Legliz zordi dan lazwa, al ver zot lie de memwar enn zour sur lezil. Mwa, kom evek, mo ti pou kontan enn zour ale pou selebre lames, pou fer memwar de se pep chagosien. Kanta Voice of Hindu, so bann manm pe salie Premie Minis ek Deputy Prime Minister pou signatir sa lakor istorik la. Zot osi dir ki se enn gran viktwar pou tout lanasion morisienn. E nou swete ki kan sa lakor la, kan tou bann zafer fini finalize, Lil Moris, bann Morisien pou gagn lokazion al vizit Chagos e Diego Garcia, parski sa apartenir a Leta morisien. Bann manm VOH finn osi remersie Lenn pou so soutien indefektib a Moris dan dosie Chagos. Bann Morisien ek bann Chagosien finn zwenn dan Port-Louis azordi pou selebre sa viktwar la, enn rasanbleman devan New Government House ki montre osi linportans sa lakor la pou nou repiblik, kouma ou pou trouve dan sa reportaz la avek Ajmal Moitob. 2 er edmi dan Port-Louis, alor ki bann preparatif ti pe fer dan lotel gouvernman pou konferans de pres. Ti deza ena enn lanbians deor. Boukou dimoun finn rasanble avek zot pankart pou selebre signatir lakor istorik ant Moris ek Rwayom Ini konsernan Chagos. Mwa, mo ti sot laba bien peti, enn laz 9 an. Mo'nn perdi mo paran ki toultan li strese, li so stres la, li'nn ale. Me yer, kouma mo'nn tann sa, mo'nn bien kontan ki li'nn gagn viktwar la. Mwa, mo dir si tou korek laba, retabli, fer tou, me di moman mo pou ale. Enn imans plezir, enn imans lazwa ki nou ti pe atann depi 50 an. 50 an ki nou finn derasine depi Chagos. Bann prezidan, tou bann koleg ki'nn bien travay, nou bien satisfe zot travay ki zot inn fer. Me zot inn ale ziska bou, zot pa'nn zet lebra. E get zordi sa rezilta ki nou gagne la. 3 er. Konferans de pres ti pe retransmet an direk. Boukou dimoun finn servi zot portab pou swiv sa konferans la. Parmi, ti ena Lincoln Lemaitre, enn Chagosien ki'nn derasine depi Chagos an 1973, alor ki li ti ena 9 an, pa'nn finn kapav retenir so bann lemosion. Mwa, enn gran lazwa, parski mo sot laba la, 9 an. Pou sa, parski tou bann fami antere laba, sa kontan retourne al get zot enn tipe. Pou bann Chagosien, sa lakor la li reprezant enn lespwar de retour, rekonstriksion ek enn nouvo sapit ki pe ouver. Ou finn trouv li, sa lakor istorik la, li reprezant boukou lemosion pou bann Morisien ek osi lespwar. Moris finn repran Chagos, enn fierte nasional, lazistis pou bann Chagosien. Nou lekip finn al gete ki nou bann konpatriot panse lor sa, reportaz Anju Ramgoolam. Dil finn sele, sanpagn finn sabre. Ki nou bann konpatriot panse lor lakor otour Chagos? Non, bon zafer, bon zafer. Wi, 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 mo trouv li tro bien. Dimoun salie sa dil la. Si sertin pe pans finans nou pei, ena pe pans osi zot portfey. Mo bien kontan, Morisien inn gagn lamone pou nou kapav viv. Mo swete gouvernman lok sa pei la bien. Devlopman partou. Tou dimoun gagn travay, sa ki bizin. Nou manze bese, tou zafer bese, tou dimoun kontan. Nou fier nou gagn sa. Nou espere ki aster dimoun pa kapav dir li pe soufer dan pei. Me dan zot leker, bann Morisien pe sirtou kontan pou nou bann ser ek frer Chagosien. Mo kontan kouma dir dil la inn reisi. Bann Chagosien, mo espere zot pou reisi erit seki zot merite. Mo res an Angleter, mo zwenn enn pake bann Chagosien laba. Zot, premierman, se zot ki benefisie sa avan, epi nou osi, parski se nou teritwar. Bann frer ek ser Chagosien, Chagosienn inn reisi menn labatay. Donk, sete kanmem apre pa mal dane ki zot ti pe atann pou retourn lor zot later natal. Donk, mo panse li enn tre, tre bonn soz pou zot, ek se enn viktwar ki, zisteman, ansam avek zot, nou pou selebre. Dan lezot laktialite, azordi dan lakour Curepipe, bann odision finn koumanse dan kad lanket lor lamor 12 pasian dialize an 2021 pandan COVID-19. Enn pasian ki ti admet dan New Souillac Hospital finn pas lakour. Kavin Tapesor. Lanket zidisier lor lamor 12 pasian dialize diran pik pandemi COVID-19 a Moris ant le 29 mars ek 28 avril 2021 inn demare dan tribinal Curepipe. 15 temwin finn asigne par asistan DPP Jean-Michel Hassen, dont 12 pros de bann defin. Laseans finn prezide par mazistrat Shavina Jugnauth. Enn sel temwin finn odisione pou sa premie seans la. Didier Lesage finn explike ki li ti pe fer so bann seans dializ dan New Souillac Hospital pandan laperiod an kestion e finn transfere dan sant karantenn lotel Tamassa dan Bel Ombre. Li finn dekriye labsans priz an sarz medikal, insalibrite ainsi ki mank nouritir. Enn temwagnaz 1 er-d-tan kot li finn explike ki okenn mezir pa ti pran pou anpes propagasion COVID-19 ant pasian dialize. Nou ena watching brief pou wit fami. Deza nou ena de rapor, kouma ou kone, deor, inn pibliye par le gouvernman. E sa pe ed nou boukou, sa rapor la, pou al konn laverite. Bann prosenn odision bann temwin finn fixe a 27 me, 3 zin, 6 zin e 18 zwiye prosin dan tribinal Curepipe. Anou get nouvel letan aster la avek sitiasion zeneral. Demin tanto, apartir 4 er, pou ena enn avertisman fort oul ki pou anviger lor Moris. Previzion pou prosin 24 er, letan azordi aswar pou bon, tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Demin gramatin, letan pou kouver, pou ena lapli dan sekter sid ek lor plato santral. Letan pou ameliore dan lapremidi ek li pou ena enn zoli letan lor bann oter. Apre enn pasaz enn sistem frontal, tanperatir pou bese. Tanperatir maksimal li pou inferyer a lamwayenn ek pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sid-est a anviron 15 kilomet er. Lamer pou for andeor bann resif avek bann vag 2 met 50, bizin pa sorti an ot mer. Mare ot 22 er 19 ek demin 11 er 13, li pou ba demin 5 er 1 ek 17 er 7. Soley pou leve demin 6 er 34. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.